Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan i ja pa pe ringan, terkhusus GBKP Runggun Jalan Udara, sektor 1 seh sektor 14, kataken kami mejuah-juah man banta kerina. I bas paksa enda bahan perpulungen jabu-jabunta tanggal 10 seh 16 Mei 2020, i bas padan si mbaru 1 Petrus 5 ayat 5 seh ayat 6 ogeken kami man banta kerina. Bage pe kam si nguda denga, patuhlah kam nandangi kalak si metua, alu meteruk ukur erbenting kibullah kam kerina guna sisampat-sampaten. Sebab i bas Pustaka Si Badia lit tersurat kalak si meganjang ukurna itulak Dibata, tapi man kalak si meteruk ukurna icidahkenNa lias ateNa. E maka peteruklah bandu i teruh tan Dibata si erkuasa, gelah i bas paksa si payo ipeganjangkenNa kam. Seh i jenda ogenta bas paksa enda. Alu tema si seh man banta e maka meteruk ukur biak geluhta, biak kalak si tek. Kalak si tek e mekap kalak Kristen, kalak si enggo ngakuken Jesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Peduaken, kalak si tek e me si ngusih perbahanen Jesus. Jesus jadi teladan i bas kegeluhenna. Jadi kegeluhenna pelin-pelin ncidahken perbahanen si ilakoken Jesus. Rikutken i bas pasal 5 ayat 1 seh ayat 4 i bas 1 Petrus enda ndai, si pemena i je sada pengajaren Petrus nandangi pertua-pertua. Adi bahasa Junani ikatakenna presbiter. Pertua-pertua, iakap kami sada mewakili gelar kepemimpinen i bas gereja, katakenlah man pandita, man pertua, man diaken, man kerina pengurus si terlibat i bas gereja. Jadi sada pengajaren si isehken Petrus enda gelah tetap mpermakani perpulungen, ngepkep alu ermeriah ukur, la alu ukur mberat, la mata duiten, erdahin alu ukur ersuruh, bukan dengan paksaan, la merentahi, ntah pe menguasai kalak si deban. Janah kerina si ibahanna e ngusih perbahanen Jesus, sebab Jesus jadi teladan. Kai si ilakoken kepemimpinen i tengah-tengah gereja, e ncidahken sikap si tulus. Sebab banci saja ka secara negatif kepemimpinen i bas gereja enda iperebutken. Adi kin e jabaten si iperebutken kalak menang, ise menang, ianggap e sada kesombongen. Kiniganjangen ukur sebab perebutan siakap, tapi ise si terpilih si nggit ngelakoken bagi si ilakoken Jesus i bas kegeluhenna, ia tidak mencari hormat pujian i bas kalak, i bas manusia nari. Kai si idahiken sekalak serayan e ipertanggungjawabken man Dibata. Jadi adi ipertanggungjawabken man Dibata, kita ndahiken palasna, emkap guna Dibata. Labo ndarami pujian hormat i bas manusia nari. Sebab pujian i bas manusia nari, e tentu lit ka dasarna ia nehken pujian e pe. Jenari si peduaken i bas ayat 5 ras ayat 6, ipedahi man kalak si nguda, sebab ianggap pertua-pertua i bas kebiasaan kebudayaan kalak Jahudi, ianggap usiana memang lebih tua dan yang dituakan. Sebab ia enggo banci mereken pengajaren-pengajaren man anak si nguda, man kalak si deban i rumah pertoton i ingan-ingan tertentu. Ipedahi kalak si nguda gelah banci tetap ncidahken posisina si mehamat, si mehuli nandangi kalak si metua. Kita pe kalak Karo rusur kang iajarken kerna nghamati kalak si metua. Inget kami waktu danak-danak mbarenda, ula gelar-gelari bapa, ula gelar-gelari nande. Ise pe si tuan asangken kita e, pantang e igelar-gelari. Banci kari turah jong nina ka orang tuanta e. Adi turah jong nina ka, mai ayak lembu kam kari, biar ka kita. Gelahna ula kita sembarangen nggelar-gelari kalak. E maka lit ka pedah orang tuanta e man banta, adi bas keteremen, ula langkahi ise pe, ia ersentabi adi lewat. E sada ncidahken sikap mehamat man kalak si deban. Tandana kita pe menempatkan dia sebagai posisi yang kita hormati bage. Janah melala sikap-sikap si mehuli si icidahken orang tua man kalak si nguda e me menegur. Menegur, ipersingeti. Adi ipersingeti kita, kalak si metua mpersingeti kita, tentuna kita lebih menerima. Adi la payo perbahanenta ipersingeti kalak, memegas iakap. Anakta pe iajarken kalak gelah ula ngelakoken si la mehuli, tentu bangga kita. Berarti anakna kangkap, akapna anakku ya kita. Mama lit ka orang tua megelut ka ia. Anakku la kurang kuban pengajaren i rumah, la pada ajaren, megelut ka orang tua e. Tapi selayakna kalak muda, nggit itegur, nggit njaga kuga sikapna nandangi kalak si enggo metua. E maka tersurat ka pe, alu meteruk ukur erbenting kibullah. Erbenting kibul, adi anak beru biasana erbenting kibul, enggo mejingkat man suruhen, la pertewas, nggit ndahiken dahin. I bas Yohanes 13 ayat 4, Jesus nangtangi jubahna janah iiketkenna sada uis i bas awakna. Ngataken maka ia enggo ncibalken dirina selaku pelayan, selaku hamba. Iiketkenna i bas awakna. Adi sinen pegawai hotel ntah pe pelayan-pelayan restoran, pelayan rumah makan, lit tanda identitas i bas bajuna, katakenlah celemet bage. E maka uis ah ndai sada tanda ncidahken maka la pe ia ngerana, oh, ia pelayan i bas rumah makan enda ateta. Jadi i bas ia melayani, i bas ia erdahin pe arah tanda si ipakena ndai, ia ncidahken uga ia sopan, santun, ngalo-ngalo temue si reh si man, seh kari dung ialo-alona. Seh bage ka me si ilakoken Jesus. Iburihina nahe ajar-ajarna. Sebab dari identitasnya arah cara pakaianna ndai pe i bas uis si enggo iiketkenna bas awakna ndai, ncidahken ia memang seorang hamba, hamba dari Allah. Iburihina nahe ajar-ajarna. Si ncidahken memang posisinya lebih rendah. Enda ilakokenna alu sikap tulus. Bage kin biakna, si nggit melayani, si nggit mpelebeken kai pe, si nggit ndahiken alu la pertewas, la ngukurken harga dirina, tapi ipeganjangna kalak, sebab situhuna ia nge si peganjang e. Erbenting kibul enda enggo siap untuk melakukan sesuatu, enggo nggit guna erdahin. Ikataken pe i bas ayat 5 enda ndai, erbenting kibul kerina mejingkat, siap untuk melayani, melakukan satu tugas. Ndahiken sada dahin si arus idahiken selaku anak beru, selaku pelayan, ntah selaku si harus kin bertanggung jawab nandangi dahin e. Janah perbandingen ras karakter si peduaken si tersurat i bas bahanta enda, kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. Ya, dua karakter, dua pribadi si icidahken i jenda kerna biak, kalak si meteruk ukur ras kalak si meganjang ukur. Kalak si meteruk ukurna ipeganjangken Dibata i bas paksana, janah kalak si meganjang ukurna itulak Dibata. I bas Kuan-kuanen 18 ayat 12 pe, kalak si megombang la banci lang tertuktuk, tapi kalak si meteruk ukurna ndatken kehamaten. Dua karakter berbeda bertentangen enda si jadi pilihenta, si jadi pelajarenta bas kegeluhen enda, belajar untuk rendah hati. Sebab bage kin biakna, bage kin biakna. Adi kataken enda pengaruh gen, bage kin orang tuana ngajarken ia guna rendah hati. Karakteristik-karakteristik enda arah pengalaman, arah pengajaren si idatken kita ngajari kita untuk rendah hati. Jadi kuga gen mempengaruhi karakteristik, janah arah karakteristik e membentuk personality, membentuk dirinta menjadi pribadi yang menyenangkan hati orang lain. La sekedar tampilan. La terjeng iidah kalak ngenca. Contohna ndai bagi si kataken kami, katakenlah pelayan rumah makan atau pelayan hotel, pelayan restoran. Ngalo-ngalo si nterem ia ncidahken sikap ramah, sopan santun, senyum, tapi rumah lenga sieteh uga. Raja Herodes gia ma bage nina tupung Yesus lahir. I ja kin anak si mbaru tubuh e maka ikut aku nembah man bana. Tapi lang bas ukurna, atena mbunuh anak e. Jadi sikap menunjukkan rendah hati la terjeng tampilen, la terjeng gelah iidah kalak, la e keharusen paksaan, tapi kin biakna bage kalak Kristen si tek man Tuhan, si ngusih perbahanen Jesus, si ngakuken Jesus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas temanta berngi enda ndai meteruk ukur biak geluhta, e me si jadi pegangen i bas kegeluhta selaku kalak si erkiniteken. Sebab orang yang sombong, orang yang congkak, orang yang angkuh, orang fasik, itulak Dibata i bas kegeluhen enda. Adi i bas kitab 2 Tawarikh pe ikataken, keberhasilen sekalak raja e inilai arah kiniteruken ukurna. Jadi kalak sombong enda labo lit untungna. Sada peribahasa si umum kal si begi, orang sombong seperti orang yang di atas gunung. Adi kataken ia i bas datas deleng, meganjang idahna, meganjang ia, idahna kalak kitik, idahna ia si meganjangna. Padahal si teruh nari e pe ngidah ia kitik kang. Jadi orang yang sombong adalah seperti orang yang di atas gunung, Dari atas dia memandang kecil dan dia tidak sadar bahwa orang lain juga melihat dia kecil. Jadi ise kin kita enda? Kitik kita enda. Orang yang sombong tidak mengakui siapa itu Tuhan. Tapi kalak rendah hati, kalak si rendah hati meteruk ukurna, hidupnya lebih tentram, hidupnya lebih aman. Melala kalak si deban erteman ras ia. Sebab ibegikenna kalak si deban ngerana, idengkehkenna curhatna kalak si deban. Adina lit temanta begikenna kita ngerana alo-alona curhatta, memeriah siakap teman ras ia. Jadi kalak si rendah hati tidak memikirkan lakapna latih lit pe kelebihen kalak si deban. Mengakui kelebihan orang lain, mengakui kelemahannya sendiri. Ras nggit ia ngakui si bagi dia, iakap kami sada kelebihen si luar biasa. Tapi kalak sombong beluhna akapna man bana, Dibata pe kapna saingenna, tidak mengakui kebersamaan bahwa kesuksesannya adalah pengaruh orang lain dan pengaruh Tuhan. Kalak rendah hati, keberhasilanna e, iakapna e labo perbahanenna, tapi dukungen kalak si deban ras perbahanen Tuhan. I bas Efesus 2 ayat 8 seh 9 pe ikatakenna, "Lias ate Dibata nge erbahanca maka kam terkelin, labo ulih perbahanenndu, labo ulih pendahinndu. Janah la lit ise pe metunggung mujiken bana, sebab e kerina perbahanen Tuhan." Jadi, i bas dua karakter enda, bapa nande kekelengen ni Tuhan, mari kita belajar untuk rendah hati. Sebab Yesus selalu mengajarkan untuk sikap rendah hati. Sebab kai si iajarken Jesus e ndameken kerina manusia i lebe-lebena. Jadi, bage me iakap kami tambahenna i bas paksa enda perpulungenta. Salam sehat man banta kerina, harapen kami i japa pe kam ringan bapa nande tetap sehat mejuah-juah. Di ku japa pe kita erdalan i bas situasi C19 enda, pake masker, jaga kebersihen, ras tetap jaga kesehatan daging kulanta. Sehat-sehat kita kerina mejuah-juah. Selamat-selamat kita i japa pe, salam sejahtera.